Timi allanngortillugu soorlu iviangit allisillugit, nullut allisillugit, kiinakkullu suliaritinneq. Nunarsuarmi allanitulli aamma kalaallinit atugarineralernikuuvoq. Tamanna immaqa tusarfigivallaarneq ajorparput. Inuit ilaannit suli paqumigineqartarmat. Ukuli arnat suliaritittarnertik paqumiginagu saqqummertarput. Unnummuttaaq sammissavarput atisaliortartut taakkulu atisaliaat takussallutigit. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pinerluinnartunik arnanik marlunnik pulaartoqarpunga, tassaasullu Naja Cecilia Pedersen aamma Ingrid Schmidt. Tamassa. Qujanaq. Siullermik immaqa Naja, imminut ilisaritissinnaavit? Ja, Najamik ateqarpunga. Qassinik ukioqarpunga. 34-liissaanga. Erneqarlungalu 13-iliisussamik. Aappaqarlungalu. Ingrid, illit nammineq aamma ilisaritissinnaavit? Ja. Uanga Ingridimik ateqarpunga. 27-nik ukioqarpunga, ukioq manna 28-nik ukioqalissaanga. Paneqarpunga pingasunik ukiulik. Yes. Tassa qanga allanngortissallusi immaqa aalajangerpisi, immaqa illit aallarteriaravit? Qangali una siullertut eqqarsaatigisarnikuuara kigutikka suliaritinnissaat. Imatut kisianni pimoorutivinnagu, tassami pimoorpara soorunami kisianni eqqarsaatigisarlugu qanoq sumi aallartissaanga, qanoq akeqarpa, itisinerusumillu misissorniarnagu. Taava kisianni 19-imi pimoorutivillugu misissuilerpunga. Tassanilu nassaaralugu Alaniami kigutileriffik. Tassanngaanniit tassa aallartippoq. Tassami qanoq, timini suliarisaqarnera siulleq. Sut tinnikuuit? Kigutikka kronilersortinnikuuakka. Qulliit taavalu alliit tunorliit. Illimmi qanga eqqarsaatigilerpit timinnik, immaqa oqarsinnaavugut allannguinissat? Uanga meeraanerullungali takorluugariuaannarnikuuara. Immaqa taamani qassinik ukioqarpunga cirka. Immaqa 20 missaani ukioqarlunga nuannaartorilernikuuakka. Immaqa social media aqqutigalugu nuannarisannik marsertarninnik aallaaveqarpoq tassanngaanniit. Sut tinnikuuit illit? Kigutikka taavalu amaammat allisillugit. Illimmi, Naja? Naja. Aap. Tassa tamakkiisumik iviangilersinnikuuvunga. Orsuiartinnikuuvunga marloriaq. Orsorlu nulunnut nuullugu. Taavalu naakka sukatsillugit. Qanoq ippa? Siullerpaaq piareersimaffiginikuunnginnakku misissornikuunagulu qanoq iteraanni ittarnersut. Aallaannapajuppunga ullut qulingiluaannaat periarfissaralugu bilitsisiinnarlunga. Takujumaarparput takananiikkummat qanoq issanerlunga. Haa iterama aatsaat taama ajortigisumik. Missiginikuunngilara aportillunga biilinik, kisianni oqarpunga soorlu tassa biilinik aportinnikuulluni. Ja. Sutikkavit taamani? Siulleq iviangilersillunga, iviangikka qummoortillugit. Orsuiartillunga, orsorlu nulunnut nuutillunga. Ataatsikkut. Suliangaatsiarujussuaq. Ja. Tassa taamanikkut aamma naakkanaat sukatsinnissaat ilannguttussaanikuugaluarpara. Kisianni annertugilerakku unitsinnarnikuugakku taanna. Tassa aappassaarama naak ilanngullugit sukatsippakka. Taavalu erninikuuninni naanni nukiit avissaarsimagamik mersorpaat, qanoq, atatilerteqqippaat, taanna ajornerpaavoq. Okay. Suliaritinnikuuninni. Takorloorsinnaanagu qanoq suliarisarpaat? Sixpackikkuju ilaa takusarpagut nukiit. Tassa taakku pigereerpagut tamatta. Taava kisianni naartuninni soorlu uku assersuutigalugu nukigivakka. Naartuninni avissaarsimasut. Taava uterteqqillugit nukit. Ukummi allat soorlu naanniitit orsut peeriarlugit, qanoruna oqaluttuarisinnaavit? Orsut tassa piiariarlugu, milluarlugu, aallaqqaammut siullermik taamatut orsuiarteqqaarama tamaat 360 grader taasarpaat kaajallallugu qitera naakka. Taakku orsumilluariarlugit imertaa piiartarpaat. Taava imertaa piiariarlugu nulunut, soorlu arlaannik tassami aamma ivianngitsoq orsuusinnaapput piumagaanni. Taava tassa taamatut imertaajariarlugit orsunuuttarpaat. Qanoq nassaarivigit taanna suliaritiffissaq? Tassa taanna misissoqqammerpara imaakkama qanormaanna aallartittut suna tamaat. Facebookimi gruppimut ilaasortanngornikuusimavunga taamanikkut skønhed qanoq pinerpoq atilik. Tassuuna aperinikuusimavunga kikkut qanoq suliaritinnikuuppat, suna innersuussinnaavisiuk. Taava marlunnik nassaarnikuugama. Taava ingiaqatissaqarlunga. Kisianni Tyrkiamiinninni allamut sangunikuuvunga. Ersinarnermut, ilaa aamma pissanganarnermut nalullugu susoqalerpa tassa. Taava taakku ingiaqatigeriarlugit allanut nuunnikuuvunga. Taava taakkua massakkut aallaqqilerama arfininngorpat aamma aqagu. Taakku aqqutigeqqippakkit massakkut siulliit aqqutiginikuusakka. Okay. Taava suleqatigilerlugit. Okay. Qasseriarlutit suliaritinnikuuit? Marluk. Okay. Taava pingajussaalerpunga. Illimmi, Ingeri, qanoq nassaariviuk taanna suliarineqarfissat? Qanorlu aalajangerpit? Nalunngisaqarama aamma iviangilersinnikoq kammalaatiga. Taassuma siunnersornikuugaminga Danmarkimi. Taakkua misissornikuugakkit qanoq suleriuseqarnersut taavalu qangaana aallartinnikuunersut. Tassanngaanniit tassa aallaaveqarpoq suliaritinnissi. Illimmi aamma ila Tyrkiamut suliaritikkiartungajapputit. Ja. Ja. Siullermik aalajangernikuugaluarpunga Tyrkiamut suliaritissallunga. Suliaritiffikuugaanni. Taava kisianni misissualluaqqissaarninni allamut aalajangeriasaarpunga Danmarkimi. Okay. Naja, taamatut saqqummerpusi, paqumigineqartarpa nunatsinni suli? Ja, ingammik soorlu social mediakkut malunnartarpoq uparuartuisoqartartoq. Soorlu plastikkiuneraallutik. Tamakkuuku kisianni malunnartarpoq inuusuttut, meeqqat, taakkua social mediakkut oqaasertalisartuunerusut. Taava imaalaartarpunga, meeqqat taamatut uparuartuisinnaappata suminngaanneerpa. Inersimasuninngaanniit jusimassaaq. Una nunarsuaq allami tassa nalinginnarujussuuvoq, fjernsyn ikikkitsi nalinginnarujussuuvoq. Siuariartorpugummi? Uanga isumaqarpunga siuariartortorujussuusugut, imaaginnarpoq kisianni saaffigineqallattaajuaannarpunga. Paasiniaaffigineqartuaannarpunga amerlasuunik. Kisianni qanoq saqqummerusunngitsoqartarami aamma. Aamma paasinarpoq ilaa. Kisianni nalinginnaasunngortikkusunnaqaaq soorlu. Nunarsuaq tamakkerlugu suliaritittartut amerlasoorujorujussuupput, sooq uaguunngitsoq. Ingeri, illit tigulluarneqarpa taamatut suliaritinnissannut oqaravit? Ja. Uanga annerusumik maluginngilara nunatsinni paqumigineqartarnera. Amerlanertigut uanga nalunngisamma tapersersornikuuaannga. Arlaannik suli nalaataqanngilanga nuanninngitsumik tusagaqartissallunga. Ja. Naja, taanna saqqummertarnerit immaqa oqaatigineqarsinnaavoq sapiitsumik assut saqqummertutit, nammineerlutit Facebookeqarputit, 4300 missaannik aamma ilaasortaqarputit, takusinnaavara aamma qisuariaatit assigiinneq ajorput. Nukittusariaqassooq qamuuna taamatut saqqummissagaanni? Ja, isumaqarpunga aap. Aamma qanoq, uanga soqutiginngiinnartarakkit ilaa, ajunngilaq ilissi taamatut eqqarsarusukkusi, ilissi taamatut eqqarsarniaritsi, uanga inuunera tassami. Ja, misigivunga nukittusariaqartut. Ingammik social mediakkut saqqummersorniaraanni assigiinngitsorpassuit, ila TikTokikkut assigiinngitsukkut. Ja. Immaqa nunatsinni siullerpaasimassuutit taama ammatigisumik saqqummertut? Nalunngisaqarpunga saqqummernikuumik, kisianni taamarsuunngilaq tassami. Taamatut Facebook-gruppi ilaasortaqartiginngilaq. Kisianni malinnaaviginikuuara uanga aamma nammineq. Nersualaarneqartarpit? Ja, aamma soorunami nersualaarneqartarpunga. Naja, ilisimanngilat, allap aamma nersualaarusuppaatit, taannalu takusaqarfigilaassavarput, nalunngilluarpat taanna inni. Takusaqarfigilaariartigu. Aap. Naja uteriittuuvoq, inuk nuannersoq. Pinngitsoorsinnaanngilara uanga. Inoqatiminut ikiuukkumatoorujussuuvoq, ataqqinnittoq. Aamma ilaquttaminut illersuerusuttorujussuuvoq. Timini ammasumik aterpaa, inuguna qanoq ittuugami ammasuusoq? Naja meeraallutali uteriittuuvoq, nukittooq, timikkut tarnikkullu. Piumasani angunissaata tungaanut ingerlaartarpoq. Sapiissuseqarnera qanoq igivigit? Sapiissuseqarnera timip tungaatigut uanga taanna aallaqqaammut erliginermik annilaanganikuuvunga. Kisianni ammasumik uannut aamma eqqartoramiuk. Taava torragivara sapiigalugu, isaasalerlu immaqa Kalaallit Nunaanni siullerpaalluni taamatut saqqummiussigami. Taava torragersuarpara. Tulluusimaarpit? Tulluusimaarsuarpunga assorujussuaq. Naja ikiuukkumatoorujussuuvoq, ajaalluartorujussuuvoq. Allaat meerartaarnissatsinnut nammineq naartusinnaannginnama. Meerartaarnissatsinnut aningaasanik tapiinikuuvoq annertoorujussuarmik. Ikiuilluni uagutsinnut, aamma allanik ikiorneqarluni. Taanna assutuppallassaatit. Hej Naja. Qujanarujussuaq illiugavit. Nuannaartorivakkit, qummut isigivakkit. Soralussanik anaanaalluarputit, ajaalluarputit, qatanngutaalluarlutillu. Suni tamanna ikiortaratsigit qujanarujussuaq. Aamma tulluusimaarutigeqaakkit sunitit tamaasa. Qujanarujussuaq illiugavit, asavakkit. Aap, tupatsilaarparsi. Tassa kinaanerit paaserusullugu attaviginikuuarput qatanngutit. Oqaatigivaa meeraanerni sapiissuseqartuusutit. Nukinnik una suminngaanniit pisarpit? Ilaa suminngaanniit uku. Uanga aamma imminut imaattarpunga suminngaanniit uku taama nukissaqartigisunga. Kisianni immaqa uaniinnerpaajusarpoq. Inuit isumaat soqutiginga qanoq. Uanga uangaavunga qanoq. Nuanniit sukujussuit sukuju assigiinngitsut qanoq. Negativit. Illuartiinnartartuugakkit soorlu. Naluara suminngaanniit kisianni taama nukittutiginerlunga, kisianni nalunngilara nukittullunga, kisianni soorunami misileraaffigitittarpunga soorlu. Nukittunerusaararputit Naja. Illit aamma angertorujussuuvutit. Ja. Taamatut ikioqatigiittarpisi, oqaluillusi, tassami oqaluusaqarnissaq aamma pingaaruteqartarsimassaaq arlaannik allannguissagaanni. Taamani suleqatigiileqqaaratta eqqartorujussuarnikuuarput. Taamani suliaritinnikuunngilanga suli, suleqatigiikkatta. Assigiinngitsunik itiinik tuniorarsuarnikuugaminga tassa iluaqaaq. Tassa imaappoq tassanngaannartumik aalajangernikuunngilatit. Ja. Sivisuumik eqqarsaatigeqqaarpat. Tassa meeraaninninngaanniit aallaaveqarpoq tassani oqareernittut 20 missaani ukioqarlunga. Taamanili iteerinikuuara. Kisianni suliaritinnissamma tungaanut eqqarsaatiginikuunngilara qaqugu. Taava kisianni Naja suleqatigilereernerata kingorna piumassuseqarnera takkunnerunikuuvoq. Aamma aningaasat eqqarsaatigissagaanni akikitsivinnaasimaнаvianngilaq. Ja. Taanna qanoq sipaarnerujussuaq immaqa qanoq anginikuuigit illit? Tassa meeraaninni taamanili eqqarsaatigisarnerninngaanniit katersillattaallunga aallartinnikuuvunga. Immikkut opsparingimik sanallunga tiguseriaannaanngitsumik. Illimmi, Naaja? Tassa uanga aamma katersaninngaanniipput. Toqqortat, katersat. Assigiinngitsut tassami. Ja, kisianni aamma Tyrkiami suliaritinneq Danmarkimitut akisutiginnginnami. Okay. Okay. Unami sillimaniarneq aamma taanna pingaaruteqartorujussuusimassaaq. Tamakku tamarmik misissoqqaartarpisigit? Uanga imaattorujussuaq misissoqqaarnikuunngilakka, taamaammat tassami aamma tassanngaannartuunermik ila anguniagaqaruma tassa uanga tassa. Aamma taamanikkut aallaqqaalerama asuliinnaq sulillunga billetsinik marsaruttorlunga. Piseqaanga. Suli nakorsulattavigisaqanngivillunga. Okay. Una taamatut Facebook-sideqarputit, tassa oqaatigivarput. Qanoq attavigineqaqqutigivit? Amerlaqaat, kisissaanngillat. Aamma nalunngilara akinngitsuugaqarnikuullunga, ila aamma piffissaq annertunermik taamatut. Aamma takorloornikuunnginnakku taama amerlatigisunik ilaasortaqassallunga. Ila taamatut sananikuunanga januari 2023-mi aallarpunga gruppeqarnanga. Aa, gruppeliornikuullunga eqqarsarlunga ilaquttakka kammalaatikka malinnaassasut. Taava livellattaalerama sukkatsikkiartorpoq. Tassa massakkut 4200 pajaajusoraakka. Facebookimi tassa aamma toqqaannaq aallakaatitsisarputit live. Suut sammisarpigit? Assigiinngillat suliaritinnikuunerit, kisianni aamma tamakkununnga tunnganngikkaluartut, uanga inuunera, taakkua inuunera, arlaannik apersortoqarpoq, qanoq ippa soorlu. Assigiinngitsut suliaritinnermuinnaanngilaq. Tassa maluginiarpara nuannarineqartorujussuusutit. Qanoq ippa taava nuannarineqartigaluni? Tuppallernaqaaq, ilami ilimaginikuunnginnakku ila taamatorujussuaq. Assigiinngitsut aviisikkoorlunga, raatiukkoorlunga, kiisa massakkut KNR-ikkoorpunga. Soorlu ilimaginikuunngilara taamarsuussasoq. Aamma kisianni tuppallernaqaaq, aamma nukittorsaataaqaaq, aamma piumassuseqarninnaqaaq, misiginarlunilu ammaassilluni soorlu. Aquminarunnaariartoq tutut isigivara massakkut. Ingrid, taamatut illit Ivianngitsutit suliaritereerakkit, imminut qanoq misigivit? Tassami, imminut qanoq misigivit? Imminut nuannarinera qaffappoq, qaffarujussuarpoq, ja, assorujussuaq. Aamma imminut tatiginninneq qaffangaatsiarnerani tassami. Imminut nuannarinerulertorujussuuvunga. Taanna malugivat? Malugivara, ja. Siornatigut qanoq ikkaluarami? Imminut nuannarivallaarnanga soorlu mikisunik amaamaqarlunga. Taava allamata nuannarerujussualerlunga imminut. Ja. Tarrarsernerulerlutit. Ja. Illimmi, Naaja? Uanga Ivianngikka suliaritinneri qanoq, peqqutaanerpaamik milutsitsinikuunera. Milutsitsinikuuninni Ivianngikka milutsitsinikutut ikkamik. Tassa taanna pinerullugu Ivianngikka suliaritinnikuuakka. Timippimmi sinnera? Timima sinnera arnatut formeqarnikuunnginnama. Uppatikka mikinerujuaannarlutik timiga anginerulluni. Taava taanna misigerusuttarakku arnatut timeqarlunga. Taava tassa taanna siunertaralugu suliaritinnikuuvunga. Aamma nuannarinerorujussuuara taamatut timeqarlunga, arnarpalullunga, arnarpaluttunik atisat atorsinnaallunga, toqqortiinnarnanga. Ingridillu immaqa aamma illit misigivit taanna tassami, qanormaa taagit tatiginerulerlutit? Ja. Tarrarsoqqajaannarneruvoq aamma. Tarrarsuuneq sanioqqutaqalerluni qanoq qivianngitsoornartuuvoq, qanoq taasarpaat. Tassa taanna apeqqutigerusullugu. Eqqumiitinngilaq ila ullormiit ullormipajaaq timi allanngortoq? Uanga ullormiit ullormut maluginngilara pullannermi ila suliariteqqaarama, pullangaatsiarama. Taavalu dragteqarlunga. Taavalu sukkut tamaana soorlu vatsit assigiinngitsut, qanormaa taasarpaat. Qanoq taasarpaat. Slangiusannguaqarlunga sukkut tamaana pullassuarlunga. Maluginngeqqaarpara kisianni suliaritereerlunga hoteliliarama tamakku piiareersut. Soorlu tarrarsuunnaavinni imminut qiviaqattaarneq tupigusuneq uanga timera, uanga timera, uanga timera taamaannarlugu. Nunatsinnut angerlaraagut qanoq tiguneqarpa? Tiguneqarluarpoq soorunami kisianni aamma ila tikiinnaavik suli taakkua pullannerit. Nå, okay. Soorlu qanoq soorunami nulukkut pullarujussuarput kisianni uku soorlu orsuiartinnikka pullassuaqqaaramik, imertaqarluni sivisulaartumik piiaqqaarnikuugami. Kisianni qanoq tigunerlunneqarnikuunngilanga aamma ilaquttama soorlu angajuga taanna eqqaaneratut tigunerlunneqarnikuunngilanga soorlu tapersersorneqaannarpunga. Soorlu taamaattussaannaq tassami. Taamaattussaannartut isigineqartut ilaquttanniit. Aallaqqilerputit sussavit tamatumuuna? Orsuiarteqqilaassagama. Okay. Kisianni taannaannaq. Illimmi Ingrid arlaannik takorluugaqaqqippit? Ja, siornatigut tassa eqqarsaatiginikuugaluarpara amaamakka kigutikkalu tassa. Taava kisianni meerartaareernerup kingorna aamma timi allanngornikuugami. Taava siunissami takorloorpara aamma timera suliaritissallugu. Una immaqa aamma aappaasumiit qanoq tiguneqarpa taamatut timimi allannguineq? Immaqa illit Naaja? Ja. Soorlu. Aamma tigunerlunneqanngilaq soorunami. Soorlu kusagivaanga suliaritinngikkallarama. Aamma kisianni kusagivaanga suliaritereerlunga. Taanna uunga immaqa peeriaratta, taamatut aningaasanik ileqqaarnissaq. Taava akisingaatsiarpa taamatut suliarineqarneq? Billetsitai, aap. Billetsitai tassami soorunami suliaritinneq aamma akisuuvoq kisianni ila billetsit eqqarsaatigalugu pingasorialerpunga billetsit timmisartumik nalunngilarput qanoq akisutiginersoq maanngaanniit Danmarkimuinnaq Kalaallit Nunaanniit. Kisianni oqaatigisinnaavara uanga aamma taanna oqaatigisarpara aamma. Suliaritinnera taakkua taajukkakka tamaasa 100.000 atorpai. Okay. Illimmi? Uanga cirka aamma immaqa 100.000 missaaniippoq katillugit. Billetsit ilanngullugit. Uanga Danmarkimi suliaritikkama Tyrkiami sinilliullugu akisunerugami. Immaqa torpilipajaaq. Ja, ja. Sinnerlugu immaqa. Ja. Taavalu kigutikka tamangajammik suliaritikkakkit, aamma taanna cirka immaqa 45.000 tungaanut naleqarpoq, taava 100.000. Missaaniissimassaaq. Illimmi aamma kigutitit aamma taava suliaritinnikuuatit? Ja. Taava ila tusaaneqarsinnaavoq Danmarkimi suliaritinneq, uangalu Tyrkiami suliaritinnikka amerlaruttortut akeqatigipajaarpoq eqqarsaatigalugu Iviangi kigutillu. Taava uanga sorpassuit atassami. Ja. Arlaannimmi soorlu ikinngutissinnik naapeqateqaraangassi, ammasumik apersuisoqartarpa, immaqaluunniit suli tunuarsimaateqartarpa? Uanga apersuisoqallattaaginnaavittarpoq ikinngutinni. Nammineq aamma pisaarusuttoqartarami uanga ikinngutigisanni. Ja. Qanoq oqartarpimmi taava? Tassa innersuuttarpakka. Uanga nammineerlunga suliaritiffikukka, innersuunnerusarpakka. Pissutigalugu nammineq misigereeriarakku qanoq sullinneqarnerlunga. Illimmi, ilinnut aamma apersuisoqallattaasarpa? Ja, apersuisoqallattaasarpoq. Aamma aallartoqarnikuuvoq. Uanga suliaritiffikkunni suliaritikkiartoqarluni. Aap. Unnuk manna qujanarujussuaq avitseqatigisinnaagatsigut nuanneq taamatut oqaluutilaarluni. Naaja, tupatsilaarparsi, aat. Assut. Ilimaginngeruttorlugu. Aap, yes. Naja Cecilia Pedersen aamma Ingrid Schmidt, qujanarujussuaq unnuk manna takusinnaagasi. Uagut qujanaq. Assassortarneq sammisaqarfigilaassavarput. Suleqaterput Pauli Wiele Aasianni assassortumik pulaartoq atagu takusaqarfigilaariartigu. Una assassuassanik pisiniarfeeraq Sy og Strik CGC Aasiammiumit Grete Clausen Geislerimit pigineqarpoq. Ullut suli ammaffigut ataasinngornerminngaanniit tallimanngorneq ilanngullugu ulloqeqqata siorna assigiinngitsunik suliassartuaannartarput, kisianni ataatsiminngaanniit tallimat tungaanut ammasarpugut. Maani taavalu sapaammi inuit freerlutik isersimaarnerusarami ila piffissaqarlutik sapaammi ulloqeqqani sisamat tungaanut. Arfininngorneq fri. Naak ulluinnarni sapaammilu ammasaraluarlutik ilaatigut arfininngorneq ilanngullugu ammasariaqartarput. Ingasapput ila qeqartussaqalerluni assigiinngitsunik susoqartillugu kalaallisuut qaqortoqut annoraat tamakku ilaanni katittunut. Tamakkununnga imaattoqartuaannartarpoq. Gretep ilitsoqqussarinngilara mersorneq. Taamaakkaluartoq meeraallunili nuersaasalerpoq. Nalunngilara mersorfik anaanama atornialuttaraluarlugu kisianni naveersiinnartarama ajorteqinagukku taava. Efterskolerlunga taamanersuaq. Taava ilinniartoqarama mersortitsumik. Tassani nuannertortaa imaattornikuuara. Pissanganartortaa. Nutaaqqinnaaniit tassa naqqaniit aallartitat suliarissallugit nuannarinerusarpai? Aa, qanormita inerneqassappat. Inuttaanut ila arlallit ilai ussiiartortittarpakka inaarsannginnerani takuniassagakku ilumut ajunngitsumik inuttaanut naleqquttumik piareerpaat. Taanna. Grete annoraamilerinerup tungaatigut ilinniagaqarnersoq aperiganni ima akivoq. Tamakku tungaatigut allaffimmiutut ilinniarnikuuvunga qanga. Massakkut ilinniagara ittaaruttormat immaqa atorsinnaanngerujorujussuaq. Tassa assassornermut tunngatillugu taamanili efterskolererlunga imaattorama ingerlaterusaartuaannartarnikuuara. Assassorneq anaanaminiit aamma isigisaminiit kingornussarivaa. Tassa isigisarlunga ila pinikuugakkit uanga tamakkuunerusoq, nuannarisarpakka. Grete ukiumut ataasiarluni tassa januaarip qaammat Danmarkimut annoraaminermik pisiniartarpoq. Nammineq tikillugit attorlugit. Ila taanna kisianni uanga smagikka ila ilaanni eqqorpallaarneq ajorput. Kisianni ilaqartarput. Aa, nuannaralugu imaattortartut. Nalunartarnermut ila uanga kusagisara, pilerigisara allat nakerinngerpiarunanngikka ila taamanna pinartarami. Imissutit ilai soorlu unamminarsinnaasut pissanganartittakkanilu suliarissallugit nuannarinerusarpai. Pikkunartarpoq aamma presenningi soorlu angallateqaliit. Imatut ikkussuunniarneri ilai assoroornartarami. Angingaangata, sungaangata. Taanna pissangagisarpara iluatsissanersoq. Ilanngutassiamik assassorneq pillugu takusaqareeratta assassullammammik massakkut pulaartoqassaagut Ilona Reimer tamassa. Qujan. Ilona, imminut ilisaritissinnaavit? Ilona, marlunnik meeraqarpunga. 17 ukiulik taavalu qulingiluat. Qanga assassorneq soqutigilerpit? Soqutigileqqaarpiarpara inuusuttuaraallunga. Taamanikkut Lennart Design Radiokkut tusaanikuullugu oqaluttuartoq, taanna suleriaatsini atsaliortarnini pillugu saqqummiisoq. Tassanngaanniit aallartippoq soqutiginninnera. Taava qanoq soqutiginninnerit immaqa sakkortusiartorpa? Tassa ukiualu immaqa qaangiuttut atsaliortutut ilinniarlunga aallartippunga taassuma kingorna. Taavalu Capitami praktikkerninni misissuigama apersuillunga assut praktikkerfigerusullugu. Sunaaffa siullerpaallunga kingullerpaallungalu praktikkertuutigisussaagaanga. Tassa kisima naammassiffiginikuuara. Tassa ukiualuit matuma siorna, tassa ukiut 20-ngajaat matuma siorna ilinniarlutit naammassivutit tassa 2006-imi. 2006-imi naammassivili inississarsiutiginikuuit? Naamik, taassuma kingorna meeqqiorama. Taamaammat allatut eqqarsarpunga taamanikkut, siullermik naammasseqqammerlunga meerartaarama. Taava naalungiarsuuserlunga Grønland i Tivolimi takutitseqataavunga. Aamma misigisaq nuannerpoq taamani. Kisianni soqutiginnittoqaraluaqisoq, qanoq suliffeqarfiit piserusuttut. Uangalu imatut piffissaqarfiginagu mersornissara. Taava allatut eqqarsarallalerpunga taamanikkut ingerlariaqqikkusullunga ilinniakkami aamma allamik. Okay. Yes. Tassa suliarisartakkatit takujumaarparput uani nivingapput. Kisianni suut suliarinerusarpigit? Siullermik atisat ilinniarninni mersornerusartakkagut soorlu puisit amerlalersukkat, selskabstøj, tamakkukujuit. Sanaartornerusagut ilinniarninni ilinniakkakka. Taakkuunerugaluarpoq siullermik suliarisartakkakka puisit amerlalersuinerit. Taava massakkut imminut aallaavigalunga qanoq, isumassarsiortarpunga. Qanoruna illunga, soorlu puallarnikuullunga qanoq illunga naakka tarringatissinnaavakka. Imaluunniit qanoq illunga formiginnerusinnaavunga orsukka tarrisillugit. Tassa ukioq kingulleq oktoberimi namminersortunngorputit. Qanoq piareersarpit? Suliffimma saniatigut mersortartuuvunga. Imatut aallartippunga tassa imminut, tassa aallaavigiuvunga suli maannakkumut. Taavalu Facebookikkut kreativit ikkuttarlugit atisaliakka. Assut nuannarineqaramik taava eqqarsarpunga taamanikkut sideliorniarlunga. Taava atissanik eqqarsariarlunga imaat profililiorpunga IR Design. Aamma tassuuna massakkut saqqummersitsisarlugu. Atisaliatit tassa massakkut assitaat takulerparput. Namminersuleravit suut suliarilerpigit? Tassa atisaliatit ingerlaterujuussavarput. Suut suliarilerpigit? Aajuku soorlu una assersuutigeriarakku nammineq aterpat. Tassa una immikkuullarisitippara timeq ilusaa qanoq kusanartumik iluseqarsinnaava naak orsoqaraluarluni immaqa tarrisissinnaappat qanoq ilillugit. Tassa taanna nuannequtaa. Suliatit qanoq tiguneqartarpat? Tupaallattarpunga, qanoq aallaqqaammut qanoq qisuariartarneri saqqummiukkaangakkit assut nuannarisaramikkit. Nuannareqaara. Tigulluarneqarmata. Aap, tassa taanna apeqqutigissallugu qanoq tiguneqarpat? Soorlu sanaassisalernikuuvunga massakkut, piniallattaartalernikuupput, assut nuannarineqarlutik. Soorlu nerinnalaartunut atisat aamma ajornarsinnaasarami iluserissut, formigitsitsisut. Nammineq uku sanaakka formigitsitsisarami taavalu qanoq detaljeqarlutik uku soorlu una atugaara massakkut detaljerivaa taanna uuma Ponchup nuannarivara taanna aamma. Nuannarami. Ilona, atisaliatit takusaqarfigissavarput siullermilli Sisimiunut attaveqassuugut. Uunga isigissuunga aap. Sisimiunut attaveqassuugut, attaveqarfigissavarpullu tassa Hansa V. Olsen. Hansa, haluu. Haluu. Ajunngilaq. Ilaana, ilaana. Tassa takusinnaavara mersortarfinniipputit, kisianni qanga illit mersortalerpit? 2011-mi ilinniarlunga aallartippunga Aalborgimi. 13-imilu naammassillunga. Mersortarnerit qanga pimoorutilerpiuk? Meeraavunga aanavissuara tassa oldemor. Taanna maani Sisimiuni sapangaaralerisoq ammerisoq. Taava Savalimmiuni orma aanaga. Taanna mersortartuuvoq, taavalu aamma nuersaallammaalluni. Taakku ileqqutsorivakka. Immaqa aaniippoq, aat? Naluara immaqami. Hansa, una inuussutissarsiutigaajuk mersortarnerit, assassortarnerit? Aappi, massakkut taamatut ingerlalernikuuvunga, nunatsinnut uterama, ingammik Sisimiunut uterama, ukiut 21 qaangiuttut Sisimiunut angerlarama, sorsuutigilaarnikuuara ujartuissallunga namminersortunngorniarneq. Ilonap aamma nalunngilaa, Ilona aamma peqatigisareernikuugakku. Una anguniarnikuugaluaratsigu Ilonalu socialøkonomisk virksomhed, kisianni aporfippassuaqarnikuugami, inatsit atuutilereeraluartoq. Taava aalajangiinnarnikuuvunga, revisorit advokatillu aamma qungatigut nalinginnaasumik pisiniarfittut, forretningsplani malippallaarnagu. Kisianni massakkut mersortuaannavippunga. Tassa mersortakkatit ingerlaarterujuulerparput assit. Kisianni suut mersornerusarpigit, suullu soqutigineqarluarpat? Annoraat amigaataapput nunatsinni. Uanga nutaaliarinikuuakka allanngorlugit. Taakkulu ingerlattorujussuanngornikuuaa inuppassuit. Timmiaq aamma mersortalernikuugakku allatut tattorneqarsinnaajunnaarlugu. Tassa qanoq? Arnat annoraavisa timmiaa sapangaarai perlekrave ikkussortakka taakkua immikkut allatut sanasalernikuugakkit inuuneq naallugu atugassanngorlugit. Aap. Suliatsit qanoq tiguneqartarpat? Ikkuteqqaartalerakkit taamatulli tupaallattarpunga soqutigineqariartorneri. Ingammik massakkut uku nutaaliarinikuusakka piumaneqaannaavileqqagami nunarput tamakkerlugu. Aamma kjolit taakkua arnanut nerinnattunut amigaataanermik nunatsinni atisat iluserissut taakkua aamma ingerlattorujussuusarpakka. Massakkut aamma ulapaarsimassuutit apersortiffiit nalaanni? Ja, kuisittut, katittut, taavalu apersortittut. Kisianni aamma nalliuttuni assigiinngitsut qarliliortarpunga tujuulugit, ja. Kjoliunerusut ingerlattorujussuusarpaat massakkut. Uku soqutigineqarnerpat kalaalerpaluttut? Kalaalerpaluttut maluginiarpara soqutigineqavataartartut. Kisianni allannguilaarluni imaat, soorlu kjoleliorluni, arnanut nerinnalaartunut orsugut tarrisilaarlugit. Taakku aamma assut populærinngoriartortut malugivakka. Taavalu uku puffærmitallit kjolit tujuulullu puffærmilerlugit uanga suliarisarakkit taakkua piumaneqartorujussuupput. Hansa, siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa ingerlaannarnissara naatsorsuutigivara mersortarfittut taava annoraat standardit aamma sanasalereernikuugakkit pisiassaateqartarpunga, pisisoqartuaannarpoq. Taavalu bestilikkat inuk kropsmålia malillugu suliat taakkua piumaneqartorujussuupput aamma. Nuannarivit taamatut suliaqarnerit? Ilaana, ilaana. Ulloq unnuarlu mersorsinnaasarpunga. Freerfeqanngilanga, taamatut oqaannarsinnaavunga. Immaqa nuannersumik freerfeqanngilatit, aat? Suu. Hansa V. Olsen, qujanaq toqqaannartumik Sisimiunut attaveqarfigisinnaagassi, ajunnginnerpaamillu kissaappassi. Qujan. Ilona, tassa ilisarisimavat una Hansa. Immaqa massakkut suliatit takusaqarfigilaariaratsigit. Aajuku tassa suliatit oqaluttuassartaqarput. Aa, tassa siullermik eqqaasattugut, puisit amerlalersuineq ingerlannikuuara siullermik. Tamakkulu siun tassami. Immaqa takutillualaariarukku aajuna puisi amitaqarpoq. Taava tamaat nammineq suliariviuk una? Tamaat sanavara. Taanna uanga iluseqqissaannut tulluartuuvoq. Tassami soorlu skrædderit sanaanneqartarput timimut nammineq timermut tulluartumik sananeqartarlutik. Taamaammat iluserittorujussuusinnaasarpoq taamaattumik atisaqassagaanni. Tassa mersortartutut ilinniagaqarputit, aajuna kusanartorujussuuvoq. Suna tamaat sapinngipajaarpat, aat? Taamaassimagunarpoq. Aap, taanna takusaqarfigereeratsigit. Tassa ukiup ingerlanerani allanngoriartuaarpoq aamma atisaliortariaaseq soorlu meeqqioreerama timinnut tulluarsarlugu aamma nerutulaartut imaluunniit orsormut toqquisinnaasunik nassaartorlutalu aamma pivugut. Una eqqaariarakkit uanga aamma nammineq tigummiveqqarluarpunga. Aap. Taanna inuinuku timaat qanoq assigiinngitsigisut? Tassa inuit tamatta ilaat timigut immikkuullarissuupput tamattalu assigiinngitsuullutik. Taava tassa tulluarsartarpatatit atisalianni? Soorlu assersuutigalugu kingulliit ukua ataatungai takinerutilaartarpakka uku atai nalaat orsoqarfiit tarringanniassammata. Suu. Anneraapajaamik aamma suliaqarnikuuvutit ilaa soorlu makkua. Suu, uku aamma nuannarineqarsuataarput. Qungasiit kalaalerpalungajassinnaasut aamma kalaallinik soqutigineqartorujussuugamik arlaannik kalaalerpaluttoqalaarpata tassa nuannarisaramikkit. Kammalaatit aamma nassarpat tassa kjoleliat aana takusaqarfigilaassavarput. Alutornartorujussuarmik aamma aana. Oqaluttuarisinnaavat? Suu tassa uku kjolit nuannarineqartupilussuupput. Peqqutigalugu formigitsitsisarami nerinnalaaraluarluni, pualalaaraluarluni, immikkuullarequteqaramik soorlu naavi ersinngillat una immikkuullarequtigigamiuk orsut tarrisissinnaagamigit. Taavalu iviangiata nalaa aamma immikkuullarequteqartippara una, qungasia qasungasuutillugu. Taava iviangiit erseqqaararujussuaq runnaarlutik isiginarujussuaratik. Taavalu immaqa ujameqartariaqanngilaq peqqutigalugu detaljeqareerami una qulaatungaa. Soorlu enkeltiusorujussuarmik atoraluarpat siaangaannartoq. Immaqa ujamilertariaqassagaluarpoq immaqa angilaartumik. Soorlu una pisariaqanngilaq taamatut ujameqassalluni. Assersuutigalugu kjoleq una modeelitaa qanoq nassaariviuk? Ukua Hansalu mersortartoqatigiikkattami suliaqaqatigiittarlutalu. Immaqa aamma takusassitut assigiikannerput kananiittut ilai ateliatsinni. Taava immikkuullareqquteqaannarpoq tamatta designereriaaserput aamma allaanerulaarsinnaasarmat. Uanga soorlu una immikkuullareqqutigivaa qungasia. Ukua taava assigiikkaluarlutik ilusai. Soqutigineqarpa una? Assut nuannarineqaqaaq. Arlallit taamaattunik bestiliinikuupput, inniminniinikuupput. Tassa assigiinngitsunik suliarisarpat stoffinik? Tassa namminersulivinnginnama suli. Unikkimik pisisarpunga annoraaminernik. Siunnersuillunga arlaannik suna soorlu juullileraangat immaqa juullerpaluttoq, aappaluttoq, qorsuk. Juullilernerani taakkua assut nuannarineqarput. Siunissamut tassa qanoq pilersaaruteqarpit? Ernera suli mikilaarami, kisianni allisorujussuanngornikuuvoq. Perorpat siunertaavoq aamma namminersulernissara. Massakkut nammineq taamatut ingerlanera naammakkallarpoq. Kisianni nalunartoqaqaaq siunissaq. Paasiumaarparput qanoq ikkumaarnersoq. Qujanarujussuaq kammalaatit aamma maanngarsinnaammat tassani nikerfaannassuusi. Tassa unnuk aamma, sumut uunga isigissuunga ilaa. Unnuk aamma naanialissavarput. Unnuk manna pulaartutsinnut qujavugut tassaasut Naja Cecilia Pedersen, Ingrid Hvid Schmidt, Ilona Reimer, kiisalu Messengerikkut attaveqarfipput Hansa Olsen. Marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi.